My people, the Wise One Comedy don come out. A lot of Flavour friend. I will still call am friend because e do wetin be say friend dey do follow friend when a lot of them dey critical situation. Now, e don come out, come break silence, say everything wey be say dey go on now, say e know say no be ordinary hand dey take dey remote Lord of Flavour. Say Lord of Flavour need spiritual deliverance, which e dey need to go look for pastor, strong man of God, wey e be say God call, make dem pray for am, because this one no come good again. Say imagine person wey e be say e dey beat you, the person wey e be say e make you go land for hospital, na you come dey give glory upon everything wey you dey pass through now. Say now, as im dey now, make im come let Lord of Flavour know say make e give Mary freedom, because make Mary go find her life again, because you no go fit delay someone wey be say you no love. All the name, I no wan share my property, but you dey make the girl dey pass through hell for your hand. So my people, Wise One don come out to say for Joy, as e remain somebody, na so e go be. No, dem no go ever call am wife or side chick or this thing, somebody or someone, na so e go be. So my people, wahala dey o. Everybody dey talk this thing since then, say Lord of Flavour, you have to free Mary. Lord of Flavour, you have to give this girl freedom. Lord of Flavour, you have to let this girl go, because now I believe this is the right time for you to let this girl go. According to Wise One, say the ligami wey e be say you and Joy do, say very soon I go see wetin be say e go happen, because make you pray make Mary no take action. Say if you take action, you go sell all your property take pay. My people, na wetin person dey talk, everybody dey talk be that, say pray make this girl no change mind one day. Pray make this girl no change mind one day. So my people, things don dey, because the way we dey hear am say dem don already prepare that lawsuit wey for ground. Make Lord of Flavour just recover, make dem submit am for am, make dem submit the lawsuit to am. Say why? Because the way he and Joy take dey deal with Mary, many people no like am, and many people don stand for this their matter to take make sure say Mary free for all these things. My people, I believe say Mary get fans, Joy get fans. This, I no know how una take dey reason their matter. Una see wetin really, really Mary dey pass through. I believe say no woman, no woman go fit exercise patient for wetin this girl dey pass through for Lord of Flavour hand. Lord of Flavour never value this girl one day. Lord of Flavour never take this girl to be somebody one day. When they never quarrel, okay, e still good. Since when Joy come, the thing just get as e be. And this the same Joy so, na the same Joy dey beat Lord of Flavour every day. Dey beat am, dey steal him money, dey do all sort of thing to this boy wey be say, and him still come follow the same girl. As we dey talk now, Lord of Flavour mother half naked, full social media because of Joy. So for me, I want make e really take action, make e shake them, make e shake them. And if she no do am, Mary no take action, meaning e get how she take dey. So nobody go gree dey mind Mary again. If e like anything happen to am for Lord of Flavour hand, she's on her own. Because you go see something like this, say this thing don pass, be careful, make you take action. You go dey look. I wish na you, Joy, na dey your position. E for pursue you pass your house. Person wey e come meet you now, e look say as everything be now, dey find one way to take remove you comot for house, plan attack so that e will look like na you do the things, and she run comot for house. For good 3 days wey she take spend for outside, she no ask of Lemon. Lemon dey coma. Person wey be say you attack for ground, you no ask of am. So many people don dey reason, my people, say na this attack was planned by Mary, Joy and Lemon. Say na dem plan this thing together to take do am make Mary comot, to take make Mary look like bad person, make the whole world laugh Mary, say you need to go, you get this thing plan for this boy to take e life before. So my people, now the Wise One Comedy don come out now. Say make Lord of Lemon let Mary go. Say this time you have to let am go so that for your head, make you know, as far as say e don be say na Mary be your barrier, na Mary be your problem, so you have to free this girl so that make you yourself get freedom. So na wetin he come talk now, I say make I come carry am, make I come let my amazing people know. Una know both of them na fantasy. Despite say many people still dey accuse am, dey go say because many of us dey always dey support bad thing. Na this guy use bag take carry Lemon go hospital, rescue Lemon for when e dey coma. You understand me so? So many people dey even dey think say e get something with Mary. I no know why some people dey reason like all those pidgin brain. Say e get something with Mary, your own friend. That one, my people, abeg, I say make I come let una know. See the way forward now. We dey hear now say lawsuit, they don already prepare am give way for Lemon. Make Lemon just get up. E get where e go reach now. If you no get up, they go go give am for where e dey so. Na so e go be. So that make e quick dey think how e wan do e life. So God bless you all for watching. I love you all. Please share this video. Leave your comment for comment section. See you all. Bye.